Hvaða tækifæri felast í dreifðum byggðum Íslands? Eru róbótar, gervigreind eða störf án staðsetningar svarið? Góður tækjakostur og nettenging nóg til að stuðla dreifðri byggð fólks landið eða eitthvað meira sem þar til? Að mínu mati þá einn lykilþátturinn hreinlega menntun. Og þá sérstaklega auðvitað fyrir öll byggðarlög, en þá sérstaklega þau byggðarlög sem eru lengra frá höfuðborgarsvæðinu og hafa kannski átt bara erfiðara með það að sækja sér menntunar. En menntun fyrir íbúana gerir þau færari til þess að taka þátt bæði í samfélagslega mikilvægum verkefnum og frumkvöðastarfi. Ég myndi segja að þetta væri eiginlega grunnforsenda þess að byggðarlög og íbúar í dreifðari byggðum séu færi til þess að taka þátt og nýta sér þau tækifæri sem felast í fjórðu iðnbyltingunni. En í þessari fjórðu iðnbyltingu, hvaða tækifæri fleiri séu þar? Það er ýmislegt og þarna held ég að þurfum að ég með þetta passa okkur mjög vel að ríkisvaldið ákveður ekki fyrirfram hvað á að gerast á hverjum stað eða hvað að fara að gerast. Heldur að þetta sé dálítið mótað á forsendu byggðarlaganna og íbúana sem þar eru. Og þar komum við kannski að öðru sem mjög mikilvægt sem lýðræðisleg þáttaka. En aðferðir sem byggja á það sem við köllum bottom-up approach, grasrótar og lýðræðiseflandi starf, það það sem virkar langt best því þá eignarhaldið á hugmyndunum í höndum íbúana. Og þáttaka almennings leiðir alltaf að sér betri ákvarðanatöku því þar eru hagsmunir íbúana og þeim sem verða fyrir ákvörðunum og þeim sem verða fyrir áhrifunum, það haft að leiðarljós í vinnunni. Og þetta myndi ég segja væri algjör hornsteinn þeirra vinnu sem við eigum eftir að fara í núna í framhaldinu. Það þáttaka íbúana og til þess að íbúar og byggðarlög séu einmitt fær til að taka þátt í þessu, þá þurfum við að efla bæði menntunarstig og lýðræðislega þáttöku, að vald efla þessi byggðarlög og íbúa þeirra. Þannig einmitt ákveðin líkil þáttur að horfa ekki á landsbyggðina sem eitthvað eitt og eina lausn fyrir hvern og einn heldur, já, sér lausnir fyrir hvert og eitt byggðarlag og sérilagi kannski brotabyggðir. Já, algjörlega og bara bera virðingu fyrir því að það ekki allir eins og það ekki allir með sömu áherslur. Og það einmitt það sem svo frábært að við sjáum hérna kannski þá í framtíðinni fjölbreytta flóru sem út allt land, það sem að spennandi hlutir að gerast á mismunandi stöðum og þetta samt eitthvað sem við sem ríki eða ríkisvaldið á ekkert að ákveða. Þetta verður að vera sjálfsbrottið, komið frá íbúum, komið frá þeirra hjarta. Hvað vilja þau gera fyrir sitt byggðarlag? Hvað vilja þau sjá í sínu byggðarlagi? En það mjög mikilvægt að þó að ríkisvaldið veiti þessu fólki tækifæri til þess og tækifærin felast í menntun, það felast í ljósleira tengingum, þriggjafasa rafmagni og ýmsu sem ríkið getur gert til þess að styðja við þessa hugsun. En svo þetta dálítið sjálfbært eftir það, myndi ég halda. En hvernig fer maður að því að efla, eins og segir, að vald efla borgaranna til þáttöku? Hvaða lausnir eru þarna? Já, við erum til dæmis hjá Byggðastofnun með eitt verkefni í gangi sem heitir Brothættar byggðir, sem myndi ég segja grasrótarverkefni. Við erum mjög stolt af okkur verklagi en við vinnum samkvæmt þessari grasrótarnálgun þar sem við förum og reynum í rauninni að valdefla íbúana með því að við höldum stór íbúaþing þar sem íbúarnir sjálfir móta sér sín fyrir sitt byggðarlag og forgangsraða og svo erum við aðilar í verkefnisstjórninni, aðilar frá sveitarfélagi og ríkinu sem vinnum í rauninni að þeirra áherslum en komum að sjálfsögðu með bæði fjármagn og tæki og tól til þess að þessu megi verða en þáttaka íbúana alltaf hornsteinninn. Þetta alveg stendur og fellur með íbúunum sjálfum. Byggðaáætlun lýsing á stefnu ríkisins í byggðamálum og skal hafa það megi markmiði að jafna tækifæri allra landsmanna til atvinnu og þjónustu, jafna lífskjör og stuðla sjálfbæri þróun byggðalaga allt land. Og við erum ánægð með þessa byggðaáætlun en hún kannski eftir vill fyrsti vísirinn að þessu lýðræðislega samráði. En þegar hún var mótið þá var haft samráð við alla landsmenn. Þetta var langt og opið samráðsferli. Bæði voru fundir haldir víðsvegar landið og svo á VF Byggðastofnunar var hægt að senda inn umsagnir og það tókst mjög vel og við fengum mjög góða byggðaáætlun. Og þetta var fyrsta skipti sem þetta var reynt. Og ég vona að við sjáum bara meira af þessu í framhaldinu og líka bara við mótun
ýmissa annarra stefna, ekki aðeins byggðaáætlunar. Við lifum á tímum örra samfélagsbreytinga og það eru því margir þættir sem spila inn í búsetuþróun á landinu. Þótt íbúum landsins fjölgi, þá hefur þeim ekki verið að fjölga jafnt landið. Við sem manneskjur, við erum auðvitað oft föst í okkar fari og vaninn rosalega sterkur. Þannig að það sem þarf að gera samhliða þessu líka bara vitundarvakning. Að fólk átti sig á því að það eru aðrir möguleikar í boði heldur en höfuðborgarsvæðið. En ef fólk fæðist þar og elst upp þar þá oft, já við erum öll við sækjum í einhvern vana. Og já, það eru svo fjölmargir skemmtilegir möguleikar í boði sem bara gott að kynna sér. Já, ákveðin lífsgæði, mann getur verið að starfa við það sem maður vill starfa við, já sama hvar það Algjörlega, þú getur þar í dag ekkert þitt í fyrirstöðu og búir á Raufarhöfn og sett kannski í námi frá Harvard og vinnir frá Akureyri. Það ekkert, fjarlæðir eru minna vandamál í dag heldur að voru og það eitthvað sem ég held að fylist gríðarlega tækifæri í, sérstaklega fyrir landsbyggðirnar.